Piningve labang ke doll cake asemar si nangpaklang ponpo. Labang ke sponge lo, cake sponge lo. So cake abang four ta layer an ingthanpo. Doll cake si kaselam mati di, si four ta layer an selamlo. Non abang ke cream kehilo. A flavor abang ke di pineapple si pi. Pineapple flavor si pi. Video kecheng pen kejut an nanglangnon. Pi color si ne selam ma. Color abang ke pink color si selam. First video nangpaklang-etlo mati di, lahenlo a cake ke. Non abang ne selampo. Customer atum abang di pink color le selam oi pu, pink color si selam pipo. A design ta thekthedet pulo ya. Ne ta YouTube along si, YouTube, Instagram along si di design kelang langlo. Emena mat kelang thekpar pedet mati di, lasi YouTube, Instagram hai ta langponpo, anke asonsi selam dundunlo ya. Non abang ke la pink color abang ke di ketanglo. Ke non abang ke la pink abang jo patang-et abang si di la abang along abang ke selam ronglo. Labang ke nozzle avepin pen si di la choi kaselamlo ya. Sonlo langmesen ma a design ke. Ini ke duita he, laso cake selam pen hala abang ke adol abang ikdet mai di. A video abang nangpaklang ponpedetlo yo. Lahenlo a cake ke tang-et penlo.